Чӑвашавтодор пӗрлешӳ пысӑк проектсем пурнӑҫлама хатӗр. Кунта халӗ машинӑпа трактор паркне ҫӗнетес ӗҫ пырать. Районти филиалсем акӑ 15 КАМАЗ уҫҫине илчӗҫ. Малла кун пирки тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Чипер юлӑр. Чӑвашавтодор предприятийӗн ӗҫне пиртен кашниех куллен курать. Ҫӗршыв шайӗнчи ҫулсем те, ялсене ҫыхӑнтараканнисем те. Пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ҫӗнӗ объектсем хута яраҫҫӗ, юрӑхсӑра тухнисене юсаҫҫӗ, вӗсене тасатса пӑхса тӑраҫҫӗ. Нумай ҫул ӗҫлекен предприятире пурнӑҫпа тан пырас тесен, ҫул-йӗре ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса сарас тесен машинӑпа трактор паркне пӗрмай ҫӗнетмеллине ӑнланаҫҫӗ. 2012 ҫулта эпир 98 единиц техника илнӗ, 270 миллионлӑх кӑҫал 100 миллионлӑх килӗшӳ ал пуснӑ. Паянхи кун КАМАЗ ключӗсене патӑмӑр. Апрель уйӑхӗнче асфальт-укладчик, катоксам, автогрейдер тата автобуссем илетпӗр. Ҫӗнӗ автобуссем районсенчи филиалсене каяҫҫӗ. Уҫӑсене ҫак КАМАЗсемпе ҫӳрекен водительсем строительство тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗн ҫумӗн Владимир Степановӑн тата Чӑвашавтодор пӗрлешӳн генеральнӑй директорӗн Александр Волковӑн аллинчен илчӗҫ. Сергей Белов Чӑвашавтодорӑн Шупашкарти филиалӗнче ҫичӗ ҫул ӗҫлет. Ҫӗнӗ техника шанса панӑшӑн хӗпӗртет вӑл. Халӗ шанӑҫа тӳрре кӑлармалла тет. Хӑйӗн ӗҫӗпе вара вӑл чӑнласах мухтанать. Хамӑр тунӑ ҫулпа тӑрсан-тӑрсан пыран ҫавӑн пек хамӑн просто Чӑваш районӗпе ҫӳресессӗн те хама кӑмӑллӑ, что эпир чӑнах та ҫак ҫула тунӑ, что сиктерме, что пӗр лакӑмсем ҫук, что машина тикӗс лайӑх каять тесе. Пӗлтӗр Чӑвашавтодор пӗрлешӳ 3 миллиард тенкӗлӗх ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Ку рекорд. Кӑҫал вара ҫак шайран та иртесшӗн. Юр ирӗлсенех ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑксене юсӗҫ. Пысӑк проектсене те пуҫӑнма хатӗр. Техника та, специалистсем те ҫителӗклӗ. Кунта 1500 ҫын вӑй хурать. Ҫӗнӗ КАМАЗсем паянах ӗҫе тухма пултараҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗсемпе ҫул тунӑ ҫӗрте усӑ курӗҫ, хӗлле вара ятарлӑ агрегат кӑкарса ҫулсене пӑрланасран тӑварпа хӑйӑр хутӑшӗ сапӗҫ. Чӑвашавтодор паллӑллӑ КАМАЗсемпе грейдерсене, фрессемпе катоксене хамӑр ҫулсем ҫинче пӗрре мар курӑпӑр-ха.